Il y a des lieux où la nuit a une mémoire. Des lieux qui attirent les secrets et les avalent. Au lac de Kétou, on dit qu'on n'entend jamais une histoire sans en perdre un bout de soi. Écoute bien, si une femme chante pour toi sur l'eau, ne réponds jamais. Adama était un pêcheur respecté, pas un homme à croire au conte. Sa femme Aminata cousait des pagnes. Leurs enfants aidaient aux tâches. Mais la saison avait été mauvaise. Poissons rares, dettes qui grandissent. Un matin de juin, Adama prit sa vieille pirogue. Adama murmure « Cette nuit-là, je ramène du poisson ou je ramène rien. » La nuit tombait en nappe de suie. La lune, énorme, lavait la surface du lac. Les roseaux se mirent à chuchoter comme pour avertir ceux qui savaient écouter. Pourtant, Adama se glissa au centre du lac et jeta son filet. Le dos courbé par l'habitude, l'espoir vivant dans la poigne de ses mains. Il ne s'était pas passé 1 heure quand la musique commença. D'abord un souffle, puis une mélodie flûtée, douce comme le miel et froide comme la pierre. Adama leva la tête et vit, à la lisière de la lune, une forme qui flottait sans remuer les eaux. Une voix féminine, lointaine murmure chantant « Adama, viens !» Sa voix ne semblait pas faire courber l'air, mais piquait l'âme. Le pêcheur crut d'abord à un esprit du vent. Il rit, un rire jaune, pour lui-même. « Adama, si tu chantes pour moi, je te donne du poisson, spiritu. » Mais plus il s'approchait, plus la mélodie le paralysait. Le filet lui glissa des mains. La pirogue tanguait, poussée comme par quelqu'un d'invisible. La voix se fit claire et humaine. Dans la pâle lueur, Adama vit un visage. Belle, maigre, des cheveux noirs comme une algue. Des yeux qui n'étaient pas tout à fait des yeux. Elle souriait, mais son sourire était un contrat. La sirène « Je n'ai pas de rive, pas de maison. Viens voir. » Adama pensa à sa femme, à ses enfants. Luttant, il lutta avec cette envie irrésistible de s'approcher davantage. L'esprit lui offrit un souvenir. La pierre du rivage, un rire d'enfant, l'odeur du mangoustan. C'était comme si la sirène tissait un filet de mémoire autour de lui. Et chaque souvenir noué était une corde de plus attachée à l'eau. Soudain, la pirogue chavira. L'eau l'engloutit comme si elle connaissait sa peine. Adama hurla le nom d'Aminata, sentit des doigts glacés se refermer sur sa cheville, puis sur sa jambe. Il donna des coups, s'agrippa à la bordure. Mais les bras qui le tenaient étaient invisibles et 1000 fois plus forts que la peur. Sa lampe tomba, bougea en halo et sombra. Adama cria « Aminata !» Son dernier souffle fit buller l'air. La surface se referma, lisse, froide, et la lune reprit son reflet sans avoir rien vu de l'effroyable dessous. Au matin, la pirogue dérivait vide. Les voisins trouvèrent un objet familier. Le chapelet d'Aminata accroché au bord. Preuve qu'il était parti avec l'esprit de la nuit. La nouvelle s'étendit vite. Des murmures de culpabilité effleurèrent Aminata. Aurait-elle dû l'empêcher? Était-ce un châtiment pour son inquiétude? Le village se divisa entre superstition et colère. Les anciens se souvenaient d'une autre histoire. Jadis, une jeune fille, Sira, avait été accusée d'avoir séduit un chef. On l'avait jetée au lac pour nettoyer la honte. Depuis, certains racontaient qu'elle revenait chercher des hommes ayant trahi leur foyer. Les mois passèrent. Les pêcheurs refusèrent la zone. Mais parfois, par nuit de lune pleine, un chant monte encore, lent, attirant comme un souvenir qu'on aimerait retrouver. Ceux qui l'entendent racontent la même image finale. Une silhouette sur l'eau qui lève la main, comme pour saluer le navire vide. Et quelqu'un, dans le village, mettra chaque matin une assiette de riz sur le pas de porte. Au cas où. Pour calmer ce que la nuit réclame. Si tu entends chanter l'eau, souviens-toi d'Adama. Si la sirène te sourit, souviens-toi d'Aminata. Ne réponds pas, car certaines voix savent trop bien comment habiter les hommes.